Marhay na banggi na ipaliwanag ang mga polisiya, proseso asin sistema, magin mga panundon, benepisyo asin misyon kan gobyerno lokal kan Naga sa ginibong pilot run kan Human Resource Management Office sa onboarding kan mga bagong na permanente asin bagong laog na empleyado kaini. May report si Joel Sulina. Sa abetong ma-integrate ang mga empleyado kang gobyerno lokal kan Syudad Dignaga sa vision asin mission kaini sa pagtaong public service dangan ma-equip asin madugangan pa sa indang mga skills, karaman asin proseso, kabali ang sistema basado sa civil service law. Ipigsalang sa half-day na onboarding seminar ang labi sa 40 mga newly promoted o rugna ang mga newly hired na mga empleyado kang city government. Sa entrevista kay HR Operations Head Mrs. Sig Borromeo, formal na proseso ini para man sa mga empleyado. Kabali na ang orientation dapit sa mga polisiya, mga panundon, maging goals kang lokal na gobyerno, mga benepisyo kasunod ang mga patraining asin ang mga support system para man mas mapaurog ang sa indang tibay asin magampanan ang sa indang role sa opisina asin ma-integrate ang mga empleyado sa lokal na gobyerno nga ring mas maging produktibo sa pagtaong serbisyo urog na sa mga taga-syudad ning Naga. Target na po kaini itong mga bagong empleyado talaga. So pag na-hire ka, napili ka during the selection process, iyo po yan ang sunod na step. Kasi dyan itong orientation, kung ano ang mga policies, ano ang goals kang City Government of Naga, ano ang role mo sa imong organization para at least ara mo kung paano mag-contribute as an employee of the City Government of Naga. Si Atty. Angel Ohastro, City Legal Officer, ang naging speaker para man sa mga polisiya asin panundon kang gobyerno lokal sa mga empleyado kaini basado sa civil service law na kinakaipuang masunod ka mga empleyado de gobyerno bilang mga public servant. Mantang pinaabot man ni Mr. Dada De La Rosa, OSSP Project Head, ang module dapit man sa kung ano ang mga diretso, welfare asin benepisyo, maging mga kompensasyon na kabali na ang pagtaong merito, pagsukol sa performance asin pagproseso kung paano ma-promote ang sarong empleyado kang city government. Nagpuon po kita kung ano itong mga policies, si Attorney Angel. Ngunyan po ang pag-uulayan ta performance. So paano yan nalilink sa pag-empleyado ka, anong performance mo, ano ang sa imong ano ang promotion opportunities mo, upgrading dahil dyan. Ang pangtulo, ano po ito sa mga benefits and compensation na dapat pigre-receive mo, ano ang sa imo po pwedeng ito po baga mga benefits in terms of mga loans sa GSIS, pag-ibig, etc. Ang pang-apat po, so sa tuya naman relationship with one another. So employee relations ang pang-apat na module. Sigon kay Mrs. Borromeo ang nasambitan ng training, parte pa ang binilog na 12 modules asin suportaran ang vision kang finish lines kang syudad para sa padagos na knowledge growth asin pagpapakusog kang kakayahan kang mga empleyado kang syudad bilang kabtan kang implementasyon kang productivity improvement plan o PIP 2.0. Inot na dapat maaraman baga kasarong empleyado, ano tayaon ako igdi? Ano ang sakuyang contribution duman sa goals kang city ngunyan? Sain ang opisina mi nakatakod? Ano ang connection ko duman sa finish lines? Anong finish lines kami nakakonect para at least ang ginigibo ko ba araal daw nakakakontribuyar igdi? Sabi nga ni Mayor Lenny, kung dai man sana, dai mo nagibuhon. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Ika ako, kita, ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mapalos.